Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Arba'in Nawawi hadis yang ke-26. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ata alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisus sadisa wal isruna. Al-hadisu utawi hadis as-sadisa wal isruna kang kaping 26. An Abi Hurairah diriwayataken saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Abi Hurairah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kullu sulama utawi saben-saben ros-rosan, setiap sendi-sendi minan nasi saking menungso. Iku alaihi ku tetep ing atase kullu sulama sedekahun utawi sedekah. Kulla yaumin ing dalem saben-saben dina. Tatlu'u muncul metu fihi ing dalem yaum apa asyamsu srengenge. Fayadilu mongko utawi oleh adil sapa wong bainasnaini ing dalem antarane wong loro iku sedekahun sedekah wa tu'inu utawi oleh nulung sapa wong arrajula ing wong lanang liya fi dabatihi ing dalem tunggangane rajul fayahmilu mongko nggawa sapa wong alaiha ing atase dabah au yarfa'u utawa ngangkat sapa wong alaiha ing atase dabah mata ahu ing bondone rajul iku sedekahun sedekah. Dengan cara memberikan tumpangan itu juga termasuk sedekah atau membawakan barangnya di kendaraannya itu pun juga termasuk sedekah. Wal kalimatu utawi kalimat at-thayyibatu kang bagus, mengucapkan kalimat thayyibah iku sedekahun sedekah. Wa bi kulli khatwatin lan kelawan saben-saben jangkaan dalam setiap langkah yamsi kang lumaku sapa wong ha ing khatwah ila sholati maring salat iku sedekahun sedekah. Bahkan setiap langkah yang kita lakukan menuju tempat sholat, baik ketika di masjid, ketika di musola, ataupun melangkah dari kamar mandi menuju tempat sholat di rumah, itu juga termasuk sedekah. Wa tumitu utawi oleh nyingkiriaken sapa wong al-adza ing piloro, menyingkirkan kotoran, menyingkirkan satu hal yang madharat anitoriki saking dalan, iku sedekahun sedekah. Rawang riwayataken hu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Al-Bukhari. Setiap sendi-sendi manusia, setiap sendi tulang yang kita miliki itu mempunyai hak untuk melakukan sedekah setiap hari. Bagaimana caranya? Yaitu dengan cara berbuat baik dengan mengucapkan kalimat thayyibah, menolong orang, menyingkirkan kotoran dari jalan, menyapa orang, apapun perbuatan baik kita itu termasuk sedekah untuk sendi-sendi tulang kita. Rawang riwayataken hu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Al-Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Al hadis sabi awal isruna utawi hadis as-sabi awal isruna kang kaping 17. Anin Nawasi diriwayataken saking sahabat An-Nawas Sim'ana radhiyallahu anhu anin Nawasi bin Sim'ana kang dadi putra lanang Sim'an radhiyallahu anhu. Anin Nabi diriwayataken saking Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Nabi al birru utawi agawe bagus. Al birru utawi agawe bagus iku husnul khuluqi, yaiku budi pekerti kang bagus. Perbuatan baik itulah yang disebut sebagai akhlak yang baik. Wal ismu utawi dosa. Wal ismu utawi dosa iku ma perkara haka kang grenjel fin nafsi ing dalam ati. Satu hal yang dikatakan sebagai dosa adalah apa-apa yang di hatimu itu terasa tidak enak. Itu mesti berarti menjurus kepada dosa. Sedangkan kebagusan
Kalau menurut hatimu itu kok enak, itu berarti dikatakan husnul khuluq. Waka wakarohat wakarihat lan wakarihta lan sengit sapa sira ayat tolia ing yen to ningali alaihi ing atase ma sapa annasu menungso anil birri saking kebagusan kultu ngene ayat tolia ing yen to ningali alai ing atase ma sapa annasu menungso rawa ngriwataken hu ing hadis sapa muslimun imam muslim. Kebagusan adalah termasuk salah satu bentuk husnul khuluq. Sedangkan dosa adalah apa yang di hatimu itu terasa tidak nyaman dan kamu tidak suka ketika dilihat orang lain melakukan hal seperti itu. Contoh, sampai ngelakoni sedekah, senang didelok wong, itu berarti tidak dikatakan dosa karena kamu senang ketika melakukan hal itu di depan orang. Contoh yang dikatakan dosa, sampai berkata kotor, itu ketika dilihat orang mesti nggak suka, mesti terasa tidak nyaman. Itu berarti hal-hal yang menjurus kepada dosa. Jadi aslinya dosa itu gampang tengerane. Iki dosa tangga, iki subhat tangga, iki haram tangga. Coba lakonono ngarepe wong sampean ngelakoni. Itu termasuk seneng tangga sampean ketika dilihat orang. Kalau nggak suka itu berarti termasuk menjurus kepada dosa dan hatimu mesti tidak senang melakukan hal seperti itu. Rawang riwayatakan hu ing hadis sapa muslimun imam muslim wa an wa bisota lan diriwayataken saking wa bisoh bin Ma'badin radhiyallahu anhu qala dawu sapa wa bisoh ataitu tumeka sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala mungko dawuh sapa nabi jita teka sapa sira tasalu hale takon sapa sira anil birri saking kebagusan. Apakah kamu datang untuk menanyakan apa itu perbuatan bagus? Qultu mongko ngucap sapa ingsun na'am nggih Rasul. Anjing Nabi tangkleten sahabate. Apakah kamu datang ke sini untuk menanyakan hal-hal yang dikatakan sebagai perbuatan baik? Nah, ternyata sahabat tersebut menjawab, "Na'am, iya ya Rasul." Qala mongko dawuh sapa Nabi, "Istafti qalbaka." Istafti qalbak. Istafti njalu fatwa sapa sira. Qalbaka ing ati sira. Istafti njalu fatwa sapa sira. Sira yang dimaksud di sini adalah eh sahabat tadi atau ya orang secara umum kol baka ing ati siro ketika kamu mau bertanya apakah ini bagus atau tidak, tanyalah hatimu sendiri. Tanyalah hatimu sendiri. Kalau sampai merasa kok nyaman melakukan itu perbuatan bagus. Albiru utai agawe bagus iku ma perkara itma annat kang anteng itma'annat kang anteng ilaihi maring ma apa nafsu ati. Perbuatan baik adalah ketika kamu melaksanakannya kamu merasa nyaman melakukannya, tidak merasa was-was sama sekali di dalam hati. Watma'anna lan anteng ilaihi maring ma apa alqalbu ati, baik nafsu maupun hati merasa tenang melakukannya. Wal ismu utawi dosa iku ma perkara haka kang grenjel fin nafsi ing dalam nafsu utawa ati wa taraddadalan miter-miter apa ma fis sadri ing dalam dodo. Hati jantung ini merasa was-was, deg-degan, itulah dosa. Wa in afta senajan awe fatwa ka ing sira sapa annasu menungso wa aftauka lan awe fatwa sapa naska ing sira meskipun kamu mendapatkan satu dorongan dari manusia dari orang lain bahwa itu hal yang bagus, tapi kalau hatimu itu merasa tidak nyaman was-was melakukan hal seperti itu, itulah dosa. Meskipun banyak orang yang mengatakan itu baik, tapi kalau sampean itu merasa melakukannya dengan was-was, mesti itu perbuatan jelek. Contoh, sampean keluar dari pondok malam-malam, sampean tahu bahwa aturan pondok itu tidak memperbolehkan. Mesti sampean merasa was-was ketika keluar. Merasa ada hal yang aneh dalam diri sampean, koyok nggak enak ngono metu iku. Mesti ada kekhawatiran. Itu berarti perbuatan yang jelek. Gampang asline. Melakukan apapun
takok atimu kok anteng melakukannya, seneng. Nah, itu berarti perbuatan yang baik. Tapi kalau ada rasa was-was, ada rasa takut, ada kekhawatiran di situ melakukannya, mesti itu perbuatan yang tidak baik. Rawang hadisun iku hadis hasanun kang hasan. Rawaina ngriwataken sapa kita hu ing hadis ngriwataken fi musnadil imamaini ing dalem musnade imam loro rupane Ahmad bin Hambal wa Darimilan Imam Ad-Darimi bisnadin kelawan isnad jayyidin kang bagus. Al hadisu samina wal isruna utawi hadis as-samina wal isruna kang kaping 28. Hadis yang ke-28. Hadis yang ke-28 an Abi Najih diriwayataken saking sahabat Abi Najih Al-Irbad bin Sariyah rupane sahabat Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu. Qala dawuh sapa Abi Najih wa adzonu turina ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mauidatan ing siji pitutur wajilat kang bergejolak apa ngono ku cara bahasane ya wajilat kang wedi minha saking mauidhah apa alqulubu pira-pira ati wajilat iku merasa deg-degan merasa takut bergejolak dalam hati ada dorongan yang sangat besar dalam hati iku wajilat mulat-mulat iku nek versi ini geni mulat-mulat nek ati ngono bergetar wa dzarifat lan mili utawa mili eluh minha saking mauidhah apa al uyunu pira-pira mata menjadikan air mata mengalir fakulna mongko ngucap sapa kita ya Rasulullah utusan Allah ka'annaha koyok-koyok sak temene mauidhah iku mauidhah tamudiin pituture wong kang badhe pamitan iku mauidhatu mutiin pituture wong kang pamitan koyok-koyok iku adalah pesan dari orang yang akan meninggalkan kita selama-lamanya fa'ausi mongko paring wasiat sapa panjenengan na ing kita qala dawuh sapa nabi usikum bitaqwallah usikum paring wasiat sapa ingsun kum ing sira kabeh bitaqwallahi kelawan takwa Allah azza wa jalla wasami lan ngrungoaken wa taati lan taat kepada pemerintah taat kepada ulil amri mendengarkan dan mentaati apa-apa yang diperintahkan oleh ulil amri atau pemimpin wa in ta'ammara senajan mimpin alaikum ing atase sira kabeh sapa abdun kawula meskipun ternyata seandainya nanti yang menjadi presiden menjadi pimpinanmu adalah asalnya budak banyak sekarang background pemimpin ternyata dari sangat-sangat jelek atau sangat rendah derajatnya sebelum menjadi presiden backgroundnya dulu adalah orang kulit hitam contohnya di Amerika ketika Barack Obama menjadi presiden dari kulit hitam padahal mayoritas orang Amerika kulit putih dipimpin oleh kulit hitam itu terjadi gejolak begitu pula ketika Bu Megawati sing asale wong Indonesia kuline dipimpin lanang dipimpin wedok begitu pula ketika Pak Jokowi naik koyok-koyok wong desa kok mimpin jadi presiden wa in ta'ammara alaikum abdun bahkan Nabi pernah mensabdakan meskipun seandainya yang menjadi presidenmu dulu adalah seorang budak kamu harus as-sam'i wa ta'ati harus mendengarkan dan mentaati fa'ati mongko anuta sapa sira kabeh hu ing abdun wa innahu lan sak temene kelakuan iku man utai sapane wong iku yais urip sapa man mingkum saking sira kabeh fasayara mongko bakal ningali sapa man ikhtilafan ing perbedaan kasiron kang akeh Nabi berpesan dengarkanlah pemimpinmu dan nanti barang siapa di antara kalian yang masih hidup setelahku maka mungkin kalian akan menjumpai zaman di mana akan terjadi perselisihan yang sangat banyak.
Fa'alaikum mongko netepono sapa sira kabeh bisunnati kelawan sunnah ingsun wa sunnatil khulafair rasyidina lan sunnahe khulafaur rasyidin al mahdiyina pira-pira kang oleh pituduh al mahdiyina pira-pira kang oleh pituduh mimbadi ing dalem sause ingsun. Pesannya Nabi, barang siapa di antara kalian yang nanti setelah saya wafat kalian masih hidup, maka mungkin kalian akan menjumpai satu zaman di mana akan terjadi banyak perselisihan. Pesannya Nabi, fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidina al-mahdiyina min ba'di. Maka peganglah sunnahku dan sunnah khulafaur rasyidin atau pengganti-pengganti yang pinter yang mendapatkan petunjuk setelahku. Inilah dalil di mana kita faham orang NU mengaku mengikuti faham Ahlus Sunnah wal Jamaah karena melewati hadis ini, berpegangan pada hadis ini. Kita berpegang pada sunnah Nabi wal Jamaati, yaitu golongan orang-orang yang mendapatkan petunjuk jamaah. Karena apa? Nabi pernah bersabda di hadis yang lain, orang Islam yang selamat adalah orang yang jamaah, yang golongan terbesar. Golongan terbesar. Mesti nanti ada orang yang memecahkan diri, tapi yang selamat nanti adalah al-jamaah, yaitu orang-orang yang masih mengikuti golongan terbesar di agama Islam, yaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Diambil dari kata itu, sunnah mengikuti Nabi, wal Jamaah dan golongan orang mayoritas. Adu alaiha bin nawajidi. Adu apa ngono ku jenenge, nyakoto sapa sira, nyokot meng napa ngono ku, memegang erat dengan gigi, nyokot alaiha ing atase sunnati wa sunnatil khulafair rasyidin bin nawajidi kelawan untubam. Untubam itu gigi geraham. Peganglah dengan menggigitnya dengan gigi geraham. Maksudnya apa? Cokotane gigi geraham itu adalah pegangan di antara tubuh manusia yang paling kuat. Sampean gawe tangan megang tali, iku iso dibatek, iso ucul. Tapi coba gawe untu gigi geraham, maka itu lebih kuat. Sampean coba praktekno. Tangan iki sampean nyekeli tali, mari ngono taline dibatek karo mobil. Ngono ku kok iso merusut. Tapi kalau pakai untubam iso-iso awake sampean kabeh ketut mobile. Itu berarti pegangan sampean terhadap tali tersebut sangat kuat. Maka Nabi mengibaratkan memegangnya itu dengan anggota tubuh gigi geraham. Karena gigi geraham adalah ketika menggigit pegangannya paling kuat. Wa iyyakum lan wadiya sapa sira wa muhdatsatil umuri ing pira-pira wong kang nyari perkara, ing pira-pira wong kang nyari perkara. Fa inna dzalika mengko sak temene mengkono-mengkono muhdatsatil umur iku bid'atun bid'ah wa kullu bid'atin utawi saben-saben bid'ah iku dolalatun kesasar. Rawa ngriwayataken hu ing hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam At-Tirmidzi. Wa qala lan dawuh sapa Abu Dawud wa Tirmidzi iku hadisun hasanun, hadis hasan. Inilah dalil hadis ke-28 dari Arba'in Nawawi, inilah yang menjadi dalil adanya kita faham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mungkin kita sering mencari apa sih dalilnya hadis Ahlus Sunnah wal Jamaah. Secara tidak langsung kita sekarang tahu bahwa di kitab Arba'in Nawawi ada hadis tentang dalilnya Ahli Sunnah wal Jamaah. Di sini dituliskan referensinya, yaitu diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dan Imam At-Tirmidzi. Berarti kita bisa mencarinya di kitab Sunan Abi Dawud dan Sunan At-Tirmidzi. Kalau sampai mau mencari mana dalilnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, ada di kitab Sunan Abi Dawud wa Sunan At-Tirmidzi. Gunanya buka kitab-kitab ngene iki apa sih? Memperbanyak pengetahuan. Titik-titik keterangannya gak apa-apa, pokok kita mendapatkan sumber-sumber informasi yang banyak. Jadi kita ngakeh no referensi.
al hadis tasi awal isruna al hadis utai hadis atasi awal isruna kang kaping 29 an Muadz bin Jabalin direwatakan saking sahabat Muadz bin Jabal radhiyallahu anhu qala dawu sapa Muadz bin Jabal kultu ngucap sapa ingsun ya Rasulullah he utusane Allah ahbir mugi paring kabar utawa nyeritanono sapa panjenengan ni ing ingsun bi amalin kelawan siji amal ya Rasulullah berilah aku atau ceritakanlah kepadaku tentang satu amal idkhilu kang nglebokaken apa amal ni ing ingsun al jannata ing swarga ceritakanlah atau sampaikanlah kepadaku, ajarkanlah kepadaku satu amal yang bisa menjadikan aku masuk ke dalam surga. Wa yubaiduni wa yubaidulan ngedoaken apa amal ni ing ingsun anin nari saking neraka. Dan amal tersebut bisa menjauhkan aku dari siksa api neraka. Kala mongko dawuh sapa Rasulullah, laqad sa'alta nyekti temen-temen takon sapa sira an azimin sangking perkara kang agung. Pertanyaanmu adalah pertanyaan yang sangat baik, yang sangat mulia. Wa innahu lan sak temene kelakuan iku yasirun nyekti gampang. Iku yasirun nyekti gampang alaman ing atase wong yasaro kang gampangaken hu ing man sapa Allah taala. Kamu menanyakan satu hal yang sangat agung yang sangat mulia dan akan dipermudahkan orang-orang yang memang mendapatkan pertolongan dari Allah alaihi ing atase man alaman ing atase wong ya sar kang gampangaken hu ing man sapa Allah alaihi ing atase amal ngoten tak budu rupane nyembah sapa sira Allah ing Allah rupane nyembah sapa sira Allah ing Allah la tusyriku aja nyekutuaken sapa sira bihi kelawan Allah sayan ing suwiji-wiji janganlah kamu menyekutukan Allah dengan satu hal apapun wa tuqimu lan jumenengaken sapa sira as-sholata ing salat kamu mendirikan salat pinten berarti pesene iki satu harus menyembah kepada Allah dan tidak menyekutukan itu berarti termasuk kategori syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah mengakui bahwa Tuhan hanya satu yaitu Allah ta'budullaha la tusyriku bihi syai'an yang kedua wa tuqimus sholata mendirikan salat wa tu'ti lan nekani sapa sira az-zakata ing zakat yang pesan ketiga adalah menunaikan zakat wa tasumulan poso sapa sira ramadhana ing dalem ulan Ramadan pesan keempat adalah melaksanakan puasa di bulan Ramadan wa tahujjulan haji sapa sira al baita ing baitullah pesan ini 5 hal ini berarti bagaimana kita bisa masuk ke dalam surga dan menjauhkan diri kita dari neraka. Ya sebenarnya ketika kita menjalankan rukun Islam, itulah amal yang menjadikan kita masuk surga dan terhindar dari siksa neraka. Sebenarnya sangat-sangat simpel. Summa qala nuli dawuh ala adulluka ala abwabil khairi. Summa qala nuli dawuh sapa nabi. Nuli dawuh sapa nabi ala adulluka ana ta ora nuduhaken sapa ingsun ala adulluka ana ta ora nuduhaken sapa ingsun al ka ing sira ala abwabil khairi ing atase pira-pira lawang kebagusan ing atase pira-pira lawang kebagusan apakah aku belum pernah menceritakan kepadamu tentang pintu-pintu kebaikan terus diteruskan Kanjeng Nabi asaumu junnatun asaumu utai poso iku junnatun tameng puasa adalah benteng. Benteng bagi apa? Bagi kita menahan dari gempuran hawa nafsu. Jadi ketika kita melakukan puasa, insya Allah nafsu kita bisa terkekang menjadi benteng perlindungan kita supaya tidak terseret oleh hawa nafsu. Bagaimana caranya? Banyak-banyaklah puasa. Wasodaqotu tutfi'ul khotiat. Wasodaqotu utai sodaqoh iku tutfi'u nyirep iku mematikan iku tutfi'u nyirep
al khoti'ata ing keluputan, al khoti'ata ing keluputan, kama yudfi'u kaya oleh niup, kama yudfi'u kaya oleh niup apa alma'u banyu annaro ing geni, seperti halnya ketika air bisa meredam panas atau api. Wa sholatur rajuli utawi salate wong lanang min jaufil laili ing dalem tengah-tengah wengi, salatnya seseorang di malam hari atau salat lail. Summa tala nuli maos sapa Kanjeng Nabi, nak maos ayat tatajafa junubuhum anil madhaji'i, ing ayat tatajafa junubuhum anil madhaji'i, tatajafa dadi benggang, tatajafa dadi benggang apa junubuhum lambunge man, apa junubuhum lambunge man anil madhaji'i saking panggonan turu, merenggangkan perut kita dari tempat tidur. Maksudnya apa? Sujud itu perut kita tidak menempel di lantai. Itu maksudnya ketika seorang laki-laki mau melakukan sholat lail, itu berarti termasuk hal-hal yang sangat bagus, hal yang dikatakan sebagai pintu kebagusan. Tatajafa junubum anil madhaji hatta balagha, sehingga tumeka sapa Kanjeng Nabi maluna ing lafat malun. Jadi sak mantune Kanjeng Nabi nyeritakno pintu-pintu kebagusan iku setunggal, as-saumu junnatun, puasa adalah tameng. Wa shadaqatu tudfi'ul khati'at, sedekah itu bisa melebur kesalahan. Kama yudfi'ul ma'un naro. Kemudian wa sholatur rajuli min jawfil lauli, sholatnya seorang laki-laki di malam hari atau sholatnya seseorang melakukan sholat lail. Kemudian Nabi menceritakan atau membacakan ayat tatajafa junubuhum anil madhaji'i. Summa qala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi, ala uhbiruka, ana ta ora nyeritani sapa ingsun, ala uhbiru, ana ta ora nyeritani sapa ingsun ka ing sira biroksil amri kelawan pokok-pokoke perkara, wa umudihi lan cagake amr, wa umudihi lan cagake amr, wadarwati sanamihi lan apa bahasane ngono ku, wadarwati sanamihi lan luhure pucuke amr, atau puncak keutamaane sebuah perkara. Kultu ngucap sapa ingsun, bala nggih Rasul, bala nggih ya Rasulullah utusane Allah. Kala mongko dawuh sapa Nabi, rasul amri utawi pokoke perkara iku al islamu Islam. Satu pokoknya perkara adalah agama Islam. Wa umudu utawi cagae Islam iku as-sholatu sholat. Wa darwatu sanamihi utawi luhure pucuke Islam iku al jihadu jihad, yaitu puncak keutamaan agama Islam adalah melaksanakan jihad. Summa qala nuli dawuh sapa Nabi, ala uhbiruka bimalaki kullihi, ala uhbiruka ana ta ora nyeritani sapa ingsun ing sira, ala uhbiruka ana ta ora nyeritani sapa ingsun ka ing sira. Maksudnya ala uhbiruka iku, maukah kamu aku beritahukan tentang satu hal, ngono. Jadi sigote bahasa Arab iku ala uhbiruka, nek cara bahasa Indonesia iku maukah kamu saya beritahu, bimalaki kullihi kelawan apa ngono ku jenenge, bimalaki kullihi kelawan pikukuwe mengkono-mengkono Islam, bimalaki kullihi kelawan pikukuwe saben-saben kabeh iku. Kul ngucap sapa ingsun, bala nggih ya Rasulullah, maukah kamu aku beritahu tentang yang menyempurnakan keseluruhannya itu, bimalaki kullihi, yang menjadikan semuanya itu bisa apa ngono jenenge cara malakiku,
bima laki kulihi ku kasarane ngono kuncine. Jadi pusate kabeh iku kul tu ngucap sapa ingsun bala nggih ya Rasulullah fa khadha mongko ngalap sapa Kanjeng Nabi bilisanihi kelawan lisane Kanjeng Nabi kemudian Nabi memegang lidahnya summa qala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi kufa nyegao sapa sira alaika ing atase sira hadza ing iki lisan ramutan iku lisanmu jagalah lisanmu kultu ya Rasulullah utusane Allah wa ana utawi ingsun iku lamu akhiduna ana ta ditatrapi sapa kita lamu akhiduna se wa inna lamu akhaduna lan sak temene nyekti den tatrapi sapa kita sapa wong akeh ngono wa inna lan sak temene kita lamu akhaduna nyekti ditatrapi sapa kita bima kelawan perkara natakallamu kang guneman sapa kita bihi kelawan ma apakah kita nanti akan di apa ngono ku jenenge apakah kita nanti akan dihisab karena apa-apa yang telah kita katakan ya Rasulullah faqala mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi faqala mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi sakilatka sakilat kilangan sapa sakilat kilangan ka ing sira sapa umuka ibu sira sakilat kilangan ka ing sira sapa umuka ibu sira wahal wahal yakubu wahal yakubulan ana ta jungkelake wahal yakubulan ana ta jungkelake annasa ing menungso finnari ing dalem neraka ala wujuhim ing atase wajah nas. Dan tahukah kamu apa yang menjadikan manusia itu apa jenenge masuk ke dalam neraka dengan muka terlebih dahulu au qala utawa ngucap sapa kanjeng Nabi ala manakhirihim ing atase irungin nas ala manakhirim ing atase irungin nas. Tahukah kamu apa yang menjadikan manusia itu terjungkal ke dalam neraka dengan wajahnya terlebih dahulu masuk ke dalam neraka? Illa haso itu alsinatihim kejaba krana unduh-unduhe pira-pira lisanin nas illa hasoida alsinatihim kejaba krana unduh-unduhane lisanin nas kecuali karena buah atau ulah perbuatannya lidah masing-masing kecuali karena perbuatan lisan mereka. Tahukah kamu apakah yang menjadikan manusia itu terjungkal ke dalam api neraka? Terlebih dahulu wajahnya yang masuk. Illa hasoida alsinatim kecuali karena ulah perbuatan lisan mereka. Rawang riwayataken ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam At-Tirmidzi. Wa qala lan dawuh sapa At-Tirmidzi iku hadisun hasanun hadis hasan sahihun kang sahih. Hadisnya panjang tapi secara simpelnya adalah bahwa apa-apa yang menjadi hal yang bisa menjadikan kita masuk surga adalah ya rukun Islam itu rukun Islam yang menjadi pokoknya perkara adalah Islam tiang agama adalah sholat kemudian yang menjadi puncak dari segala amal adalah jihad. Kemudian apa yang bisa menyelamatkan atau apa kunci dari keseluruhan itu yaitu lidah dan memang manusia itu diperhitungkan dari lisannya. Akhiru kalam wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga bermanfaat. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.